Salute, salute, phendelo ya futhi gaming. Kenge na turi xiviri mina kuza mchangani ka mina nghena lwandla wa ndzi nga tipfurha. U nga ni vita noma yini, mara hayi Jonathan. Ephende ya futhi gaming. Bocapata ni vone mbyana n'wanyana ku tolovela ni ku vona u humesa tihlo bocapata u kwata u fundza malepfu bocapata u yo khuluma marito manharhu ntsena u duma tiko hinkwalo se ni ku la n'wi twa swa ku kahlekahle bocapata za a khweketa khweketa a khweketa khweketa mabuluku a kwatisiwe hi mani bocapata. A u nga zo kwata. E ni ku vonile u kwata bocapata ni ku se a kwatisiwe hi mani. I ntiyiso bocapata i ntiyiso. Bocapata. Hayi ni koho mina ma. Hi swona hi swona bocapata ni ku voni u khumbukela xikhale u ku phela a wu se heta murhi wa ku dlayana u kwali na wona se ni ku bocapata a vula mani bocapata mara ke ku ni ve ni nga mi qavangela swa ku laha A nga va ho. A famila liya a famila liya ka boka liya. Aboke kwenu futhi. U dlaye u kahlula bocapata. A wu la ku qavangela munhu. Bocapata a nga swi lavi ku khuluma hi vito la munhu wa vona maxaka muti wa ka Mbelana va n'wi vutisaka swa ku DJ Musashi va n'wi vutisaka swa ku a nga va vhela kahle kahle a la za wa swi tiva swa ku a bala yena mfana lowu va Brenyani lowu macinya swikunwe lowu va ngo Bonito mara kahle kahle DJ Musashi a la za Boss Chapata a li khuluma vito la Tio Bonito manje mu tiva ku Boss Chapata maxaka hi ndlela a khulumaka yona muti ku dya Boss Chapata i wanuna loyi a nga wupfa. Wanuna loyi a nga kula ene ni ntirho wa yena luwa wu nyanga luwa wa wu endla swo kahlekahle a nga gwirhi hi woho a wu endla swo kahlekahle a wu teka hi risimu ku mintirho lowu u mi nyikaka swakudya u mi tisaka a pawa amizini ndlela namuntlha ndlela a khulumaka hi yona a nga ri ku khuluma hi munhu ku kahlekahle lana u mu twa ku mina loko u qavangela vanhu. Loko u qavangela a vanhu a ta gama munhu a za a to gama munhu a fa loko mi qavangela kahlekahle loko ni khuluma hi yena swi vula swo kahlekahle a nga lava ku khuluma hi yena munhu luya ku loko wo tshika u khuluma hi yena Boss Chapati va mi tiva ku vhela Boss Chapati munhu luya a nga na tinyoka munhu loyi a tirhaka swilo swinyingi a nga tshika loko day munhu luya a humeleriwa hi tinkingha se va ku hayi Boss Chapati vhela a baleli Boss Chapati a ku kahlekahle Boss Chapati a ta mi limaza vhela Boss Chapati hi yena that's why a nga lava ku khuluma mavito vito la munhu a ngo nga mi qavangeli. Wa mi vona ndlela ni vona ku hi wa mina ku na mi vona Boss Chapata a ntirho luwa wa yena luwa wu nyanga luwa wu hlonipha wa vona a wu hloniphe mintirho lowu nga mu pfuna mintirho lowu nga mu susa ka ti-problem ta ku tika ngopfu loko fika hala ka ku mu pfuna ka muti wa yena ni family ya yena a mi tweleni swa ka leni socha na hi Boss Chapata. Boss Chapata. U nga qavangeli munhu. Ya. U nga qavangeli munhu. Yena u nga A ta titwa. Loko munhu a vona khuluma mhani a swi tiva loko yena swi nga swi khuluma hi swona manje a swi kahle wa vona. Ya. Ya u twa ku vhele a ku munhu loyi a nga bala marito lawaya a ta titwa swa ku leswi a nga swi khuluma a nga tivanga leswi a nga hlasela Boss Chapata a nga tisa video leyi a hlasela marito lawaya a munhu luya yena Bonito. Hi ku mi ta mi khuluma hi ku mhani na mhaka na yena mi yehe Bonito a ta titwa swa ku vhela Boss Chapata a swi n'wi tsakisanga loko a ri munhu a nga na lisima vhele munhu loyi a nga na ngqondo wanuna luya wa muchangani munhu loyi a cabangaka kahle a nge he hlaseli Boss Chapata a n'wi byelela marito lawa swa ku Boss Chapata a etlela na mafana lawa mahahla a pfala mahahla swo karhi karhi a nge he khulumi hi ku wa swi vona swa ku Chapata a nga tsakanga hi swona mara loko a ri munhu loyi a nga munghana a ta tlhela a rhuketela a khuluma thyaka a khuluma ku biha Chapata se swi ta va ka yena ku mu twile Boss Chapata kahlekahle munhu loyi kahlekahle Boss Chapata a nga swi laveki leswo a swi n'wi tsakisi Boss Chapata wa tiva swa ku munhu un'wana loko o kwata a nga ta veka nchumu wa swi twa. A ni ri mini munhu wa tiko a ve president mina hi xitsonga hinkwaxo xa misava swona. Phela leyo ni twe ni a xivhidwani xa va xi peta leyana a ni xi vona xi tsutsuma xi trenda misava hinkwayo ni ku e doni. Kutani ku humelela yini ni ku kwatisa nkulu wa munhu no vona swisisane ho chapata swihaha ni ku i kwatile nyanga. Wa swa ku a ri swona. Eh bo chapata. Mina munghana wa mina kambe hi ntamu. Ya ku ri swa swi laveki ni kwata swona. U kambe hi ntamu. Ah, mina swi swa swi tirha going to Mars. Phela Wa nyanga mili ya Tanzania na. La misaveni la ka misava leyi a ku na nyanga eka swa Wa muti a khulume tinyanga ta le handle ka matiko ta le Mozambique a ku byela tinghoma ta tinyanga ta Matanzania a ni hlangene muti wa boss ya kota khuluma hi tinyanga ta le ta Nigeria kwihi kwihi i munhu loyi a nga kamba vhele wa vona kamba swa ku leswi swa ku dlaya dlaya leswi hi loyi mukulu ngopfu mara i minchumu leyi ya n'wana ku dive hi ku vona ka mina wa vona a ni nge bali ku a ni mi voni ni ndlela xikan'we hi ku vona ka mina a nga lava ku yi promovhera or a gura hi yona vanhu va mi tiva hi yona a lava ku tiviwa hi swilo swa bongo wa vona that's why a nga guri hi swona. Hinkwaswo u swi teka hi mhaka muni mina vutomi hinkwala munhu un'wana ni un'wanyana. Ya. Wa vona nyonga a nyanga ku za se yi tirhisa tinyoka ta ku ta khuluma yi tirhisa a swiharhi swa ku swa vulavula. Ah, mina munghana wa mina tirhisa hambi ku ri va mina a ni khuluma swona swona. Ya. Ni ku tiva u ri munhu wa ku u rhandza ku hleka ni mun'wanyana ni mun'wanyana u tsaka ni mun'wanyana ni mun'wanyana u tibulela ni mun'wana ni mun'wanyana. Wa swa ku zolo ku fe munhu hi ku wa phikizana na mina. He a John. Ya ha fa ku phikizana na mina mugwena loko wa swi a leswi u nga swi tshuka ku la swi tlhontlha leswi van'wana swi kota. A boss ya twata wena u lava ku ndzi xavisela mina swikwembu no epa ene ri na ku xavisela leri. Hi ri loko li tanga mali kuma hela nghozi. Se ni suka. Ni yo tshama vhiki, vhiki la vumbirhi fa. A gwakela. A rhwala misava hi xifuva. A yo rhwala xihezi nhloko xifuva xa yena. Se ni suka swona. Eh boss. Mina wa vona loko munhu u kha u khuluma khuluma swilo. Wa wu fanele u nga khuluma siku lero. Hi swona. A nga khuluma kopa. Xo nyenyedzo. Hi swona boss Chapata. Ya swo nyenyedza hi mankalani byi mina swi lava ku tshemba leswi nga na swona. A nyanga ku loya ku fana Chapata. Mina u tive hinkwala la ku byela. Ni ze ni twa boss Gundana ku ye ni nga ku toloveli ni nga ku toloveli hikusa u ni mona u ni mona a mona wa wehe wukulu tereka loko ta wu yenca ni nga tshuka ni tlula ka nharhu ka mbedu ni tlula ka nharhu ni tlula ka nharhu ni hi ku nona bo copota kasi leswiya ku yi basopa lo nghozi a ni mona luya a biha biha ni mbilu luya n'wa mi kwatisa ni ku he vona boss. Ah, boss. Na ni twana tani loko ni tlhohe mina hi mhaka ku swekiwe ni panela ka tinyanga. Ha i xifutha lexi xi nga ku cinca u maha wa ntima boss Chapata. Oh, mhana ni wa ntima pheme i musini nga mzimbeni. O ni mahlungu ni mahlungu ni Ya, mahlungu. U khulumile hi mahlungu ma ka mzimba leswi hano wa ntima a suka sithayari kambe. Yasese. Manje avila languse u kumela swa ku ni tshame a 3 semana handlo swa tinyoka ntsena hi laha ni nga gama na cincela kona. 3 semana no wo lusa nyoka ntsena. A ti lisete. A ti riseto tinyoka. Ya. Wa karhata a Tanzania va wu nyike murhi hinkwawo musi wa Chapata. A tindhawu ni nga ti famba timbirhi Tanzania na Nigeria. Musi Mina hamsonke. Bo Chapata. Mina nikhuluma Xinghezi, ni funda Xinghezi, ni khuluma 24 hours. You know how to talk English? Ah, don't take chances. I must speak English. Huh? I don't worry about it, yeah. And Afrikaans is yes. Ke le muntu praat Afrikaans. Jy vat nie kans om Afrikaans te praat nie. Jy kan praat Afrikaans? Jy ken hom daar so. Jy is my taal mos Afrikaans. Ah, goed. That is more. Umuntu wakumashaka alwe boss Chapati wa mfanelako loko kona lweyi DJ Msocha. DJ Musa a mi lavaka swa ku loko boss Chapata a bala vito leyi a ta kota ku a pana lomu a birinyana na vo wa vona a swi vona swo kahle kahle boss Chapata a nga na mhaka nene manje boss Chapata hi ku swi tiva swo kahle kahle u mi vona boss Chapata wanuna loyi kahle kahle swa ku Davy mi n'wi vona mi wanuna loyi kahle kahle a tirhela mali ya yena a ti endlela swa yena leswin'wanyana swa ka internet swo kahle ka famba khuluma se swo hlangana na yena hi ku na vanhu va n'wi sukelaka and then a tlanga na ma-artist a tlanga na vanhu vo tala wa vona leswi swa ma internet swilo swa yena a ti focus ka swilo swa yena swa ku ti endlela mali ni swilo swa yena swa ku nyangala yena ntsena that's why a nga lava ku gura hi swona leswi wa vona a nga lava ku gura hi swona hikuva swi tiva swa ku a mi xumela hi bon wa vona a hi bon that's why mu twaka ku loko u n'wi byela swa ku ni ku chavisela mi xumela ra ku fika nkingheni ku ta ni endla swa ku mina se ni ku komba swa ku a ni ku chaviseli wa vona ni minchumu leyi minchumu leyi nga ta moxa vutomi la vanhu van'wanyana wa vona manje a vanhu a va tivi vanhu va ku sukela vona wa vona a tinyanga hambi wo twa swa ku strong mari u nga yi sukeli nyanga yin'wanyana wa vona hambi wo swa wena u strong u khendlini na wena mara u nga sukeli a nyanga yin'wanyana or u nga sukeli munhu un'wanyana se hi ya ka xikarhi xipedi swa ku hlonipha wena na mun'wanyana hi ndlela a nga khulumi a nga khulumi yo bonisa swa ku a loko boss ya pala yi tlanga na va mani mani a yi tlanga na va mani mani i va mani mani minchumu leyi ya ku a fanele a mi hlonipha wa vona njhe wa la ka lava ku hloniphiwa njhe i bonisa na yena hi ku na hina se hi nga khuluma chaka na hi njhe hi yena a swa ku Dave leswi hi nga khulumeki chaka hi yena a yo mi chava u ri Dave o va important ku ndlula wani na mun'wanyana yena a nga important ku ndlula mun'wani wani na mun'wanyana wa fana na vanhu na van'wanyana va nga kona misaveni njhe xitswaliwa xa le Mozambique njhe xitswaliwa xa la xa kwala tikweni ku fana na vanhu hinkwavo va nga kona vantima wa vona u swi tiva ku maxaka loko nga swi endli hi ta tlhela a ta swi endla mun'wanyana hi ta tlhela mi vona ka video litaku. Hello. Mata ka Gaza nduma Gaza shoot. Loko ni ta chana na n'wana madala mahala. Eh? Eh n'wana madala. Awuloyi, awuloyi, awuloyi kagaza, awuloyi, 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 awuloyi kagaza.